Come fa papà? Go! Come fa papà? E tu dimmi come fa papà? Me, me, me! Guardami a me! Guardami a me papà, guardami a papà, che ti stai mangiando? Bocco! Come fa papà quando segna? Go! Guarda papà, lo stai segnando! Vai, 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 fai il gol! Go! Come fa papà?